Neutanyong oleh sahabat bak Rasulullah, "Peue makna tawadhu', ya Rasulullah?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Makna tawadhu' lawan mulia." Meunyoe geutanyoe tapeumulia gob, nyan peutanda geutanyoe tawadhu'. Meunyoe geutanyoe galak beugeupeumulia lé gob, nyan keubalikan tawadhu'. Apabila geutanyoe galak gob peumulia, berarti ibadah geutanyoe gohlom afdal di sisi Allah. Karena bak saboh watée dalam kitab neuceuritakan sidroe gurée na pernah watée geusalaman lé murit, neucom jaroe neutarék. Dan bak laén watée neusalam oleh murit-murit hana neutarék jaroe. Na nyang peurhatikan neuteumanyong bak gurée nyan, "Wahai gurée, lôn peurhati kadang kala na ureuëng salaman ngon droe, murit droe neutarék jaroe. Kadang kala hana neutarék, pakon gurée?" Neujaweueb oleh gurée, "Nyan meunurot hati lôn. Meunyoe hati lôn hana dibeudôh sifeuet bangga, nyoe lôn biarkan mantong jaroe lôn bersentuhan deungon jaroe murit serta neucium. Tapi dikala hati lôn na sifeuet bangga, na murit-murit neucom jaroe lôn dalam khalayak ramai, dibeudôh sifeuet bangga lam hati lôn, han sanggob untuk lôn biarkan lôn rhot dalam hadis Rasulullah." Na hadis Rasulullah, apabila geutanyoe, baik posisi geutanyoe sidroe gurée, adakala ureuëng hebat, dikala na ureuëng mat jaroe neucom jaroe geutanyoe tapeubiyeu, serta na sifeuet bangga dalam hati droe geutanyoe nyang leubeh teupeue, kheun Rasulullah, neuraka leubeh cocok keu ureuëng nyan. Pakon? Hana tawadhu'. Cuma geutanyoe terlepas daripada nyan, hanjeuet sembarang menuduh ataupun menyangka soe mantong ureuëng nyang geupeubiyeu jaroe gobnyan geucom lé ureuëng laén, nyan ureuëng nyan neuraka teumpat paleng cocok. Hanjeuet lagée nyan. Karena nyang leubeh meungeutahui gobnyan dan Allah. Maka lé geutanyoe lewat nyang ban tadeungoe saat nyoe, apabila dalam hati geutanyoe, apalagi posisi geutanyoe sidroe gurée, na teuka sifeuet bangga ramé murit, watée neumat jaroe geutanyoe tapeubiyeu geucom dan sebagainya, teumpat paleng gét kheun Rasulullah keu ureuëng lagée nyan adalah neuraka. Maka hati-hati dalam tapeutimang hati droe geutanyoe. Maka keubanyakan geutanyoe galak tapeutimang hati gob, seumeuntara hati droe geutanyoe seumeurawök. Pokok jih bék hana mangat, bék hana mangat, bék hana mangat. Akhirnya bak peutheun-peutheun peutimang hana mangat hati gob, hati droe geutanyoe meubura-bura. Maka dari singkat cerita dari berita kitab, mari geutanyoe tapeurbaiki hati droe, karena oleh Allah nyang neukalon adalah hati geutanyoe, bukan bentuk geutanyoe. Kaum muslimin sidang jamaah sembahyang subuh nyang neuridha oleh Allah. Maka geutanyoe beutasesuaikan penampilan geutanyoe deungon hati geutanyoe. Karena lagée geutanyoe akui, bandum geutanyoe akan trok bak titik terakhir, akan neutarek peue mantong nyang lazat-lazat bak badan geutanyoe, akan neutarek lé Allah lewat geutitip sakratul maut. Mandum tanyoe habéh umu. Mandum geutanyoe tapreh giliran habéh umu. Cuma han mungken tapreh giliran habéh umu taduek bak trah rumoh. Ramé that ureuëng tanyong, ureuëng pakon neuduek bak trah hana neuwéh-wéh, lôn preh maté. Meuka han mungken lagée nyan. Karena hana tatujan pajan habéh umu, kewajiban-kewajiban geutanyoe laksanakan dan peue mantong aktivitas nyang gét geutanyoe raih. Maka dalam udeb nyoe beuna geutanyoe tasesuaikan penampilan. Karena pun tawaduk bak penampilan neugambarkan dalam kitab, apabila geutanyoe berpakaian, geutanyoe nyang po pakaian meudum yum bajée, meudum yum setelan geutanyoe, nyoe kadang-kadang han ék tatheun. Kon ureuëng laén nyang perhatikan geutanyoe. Malah droe geutanyoe ban tajak-jak tapeurhati bajée droe. Karena tatudum yum. Kadang yum melebihi dari yum standar. Ka di ateueh 500 bajée geutanyoe. Ban tajak-jak, karena hana ceureumen watée tajak, ka kheueh mata geutanyoe takalon sudut kanan dan kiri, takalon peue na hayeue ngon bajée nyoe. Akhirnya watée kana ureuëng pujoe, gab that bajée droe. Ibeudôh sifeuet-sifeuet nyang hana gét, nyan juga teumpat nyang paleng gét adalah neuraka. Maka beu-ék tasetel hati geutanyoe pakriban cara beusesuai. Sehingga dari karena nyoe na geuceuritakan bak saboh watée oleh cicém neupeurhatikan binéh kulam na sidroe ureuëng pakai serban dan meujanggot. Nyang dalam sangkaan cicém, ureuëng nyan saleh. Karena pakaian meunyoe kheun tanyoe memang meuulama. Na serban, leungkap deungon janggot, prediksi cicém seulaku binatang, nyoe ureuëng saleh. Adak tajieb ié binéh gobnyan, hana peue-peue, aman. Nyan sangka lé cicém. Mungken geutanyoe lagée nyan cit. Watée takalon peunampilan sidroe ureuëng, meutopi, meukupiah, meuabu, meuteungku, apalagi leungkap deungon serban, tanyoe na sangka gét keu gobnyan. Watée nyan kareuna sangkaan cicém nyoe gét keu ureuëng keumawe, nyang ureuëng keumawe leungkap ngon janggot, ngon serban, geujak jieb ié lé cicém nyoe binéh ureuëng keumawe. Meunan geujieb ié, geuteukui gobnyan oleh cicém nyoe dalam ié, oleh ureuëng keumawe, bak geuanggap cicém nyoe meuganggu konsen, bahkan jeuet keu seubab han rhoh eungkot, geucok batée geurôm cicém nyan. Keunong mata cicém nyan buta. Akhirnya neuteubang cicém, neulapor bak Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Neupeugah lé cicém, "Ya Rasulullah, hana lôn sangka, ya Rasul. Bunoe lôn teurlalu meunganggap dari postur pakaian, peunampilan sidroe hamba Allah. Gobnyan teungoh geukeumawe binéh kulam, bak lôn kalon rot pakaian ureuëng gét. Na serban, na ngon janggot, rapi that ureuëng. Tapi, ya Rasul, anggapan lôn nyan salah. Keutika lôn jak jieb ié binéh gobnyan keumawe, geurôm lôn ngon batée sampoe buta mata lôn. Neutulông huköm siat, ya Rasulullah." Geupeurintahkan oleh Nabi Allah Sulaiman keupada peungawal, geujak mita ureuëng nyang na ciri-ciri lagée cicém nyan peugah. Pakai serban, janggot, leungkap deungon ciri-ciri nyang laén. Meunan meurumpok geuba oleh peungawal Nabi Allah Sulaiman bak hadapan Nabi Sulaiman. Watée ka nyoe geutanyong bak cicém, "Nyoe, nyoe ureuëng?" "Nyoe, ya Rasulullah." "Mat batée lé gata, hai cicém, rom teuma bak mata nyang saban lagée mata gata. Peublaih keunong, blaih wie, blaih wie takat. Beuhanco mata nyan." Geujaweueb lé cicém, "Ya Rasul, lôn meunyoe lôn balaih mantong han puas, dan pun lôn takot han saban keunong, atawa lôn peucah bola mata, han jeuet ngui. Lôn takot meulôn takat gobnyan keunong hidong, bibi dan sebagainya, han lôn keujeuet balaih, ya Rasul. Ma pakriban cit gata neulakée beu lôn huköm?" "Meunoe mantong, ya Rasul. Beungéh that lôn keu janggot nyan. Kareuna janggot nyan kheueh salah lôn nilai gobnyan. Neutulông krot janggot nyan, ya Rasul, beuseusuai pakaian gobnyan deungon hati gobnyan." Peurintahkan lé Nabi Allah Sulaiman bak peungawal gobnyan, geuyue krot janggot ureuëng nyang keumawe bunoe, seureuta geuyue gantoe pakaian gobnyan, bék lé pakai seurban. Pakon? Salah sangka gob. Geupike meuabu ureuëng. Rupa jih nyoe abu Abu Lahab. Gob pike meu-ulama ureuëng, tapi buet gobnyan menganggap ureuëng laén hana berek dan sebagainya. Maka dari karena cerita singkat nyoe, nyoe jinoe pun hana lé Nabi Allah Sulaiman, hana pat lé tajak lapor apabila na ureuëng-ureuëng salah, apalagi lagée salah lam keujadian nyoe, maka jeuet bék salah gob nilai geutanyoe, tasesuaikan pakaian tanyoe deungon hati geutanyoe. Bék di luwa göt, di dalam meukeureumeung. Maka dari karena nyoe, mari geutanyoe beuna tawadhu dalam keuhidupan geutanyoe, dan beuna tasesuaikan pakaian tanyoe deungon hati geutanyoe. Mudah-mudahan bandum geutanyoe neubri Allah seulamat, bahagia sajan Rasulullah dalam syeuruga. Neupeugah dalam saboh hadis, jeuet na sifeuet tawadhu, salah saboh jalan beuna tameuseudeukah. Pun bak masalah seudeukah cukup le hadis. Ngon tameuseudeukah, neukeubah lé Allah, neupeusôk lé Allah bajée-bajée takwa, teumasok pakaian tawadhu. Karena tawadhu nyoe, jangankan geutanyoe manusia, binatang pun cukup galak geukalon. Galak meureundah diri. Maka banyakan tanyoe, goh meugeupujoe ka tapujoe droe. Hana ureuëng nyang galak geupeukhek lé ureuëng dan geupeukhek droe. Padahai, peukhek droe bahagian daripada tawadhu. Apalagi geutanyoe deungoe hadis, neukheun lé Rasulullah lam saboh hadis, apabila teubiet mata uroe beungoh, nyang mata uroe teungoh teubiet, malaikat neuwakilkan lé Allah dua droe, sisi kanan dan kiri mata uroe. Dua-dua malaikat geupeugét peungumuman dua-dua seuraya teubiet mata uroe beungoh. Peungumuman nyoe nyang hana deungoe dua boh bansa, jin dan manusia. Laén binatang-binatang, tumbuh-tumbuhan deungoe mandum peungumuman nyoe. Peue peungumuman? "Ya Allah, bahagiakanlah dan neugantoe deungon reuzeuki nyang leubeh gét lom bagi ureuëng nyang meuseudeukah beungoh nyoe." Ata nyang keudua, "Ya Allah, neubri ya Allah keu ureuëng-ureuëng nyang hana meuseudeukah beudalam urugoe udeb." Nyan peungumuman nyan tiep beungoh. "Ya Allah, neubri keu ureuëng nyang meuseudeukah beungoh nyoe bubahgia, neugantoe deungon reuzeuki nyang leubeh gét lom, ya Allah." Dan peungumuman nyang keudua, "Nyang hana meuseudeukah, ya Allah, neubri gobnyan bék bahagia sama dengan dan beurugoe dalam udeb." Nyoe peungumuman nyoe hana tadeungoe. Ngon tadeungoe hadis barô tateupeue na peungumuman tiep beungoh watée teubiet mata uroe. Maka dari peungumuman nyoe bék roh tanyoe dari sudut sisi nyang hana gét, beuna tameuseudeukah ala kadar keumampuan. Meuseudeukah teukeudi hana péng, le cara meuseudeukah. Tadakwah, meuseudeukah. Meunyoe memang karena Allah. Seunyum-seunyum keu ureuëng-ureuëng nyang hana efek samping taseunyum, juga nilai jih seudeukah. Meunyoe taseunyum keu ureuëng nyang na efek samping, nyoe kon seudeukah, bala. Taseunyum-seunyum keu ureuëng inong, ureuëng inong mantong. Keu ureuëng inong droe, ureuëng inong rangatoe. Nyan kadang-kadang ma efek samping kon meurumpok nilai seudeukah, malah bala. Maka dari karena nyoe, salah saboh jalan neutitip pakaian tawadhu oleh Allah bak geutanyoe, beuna tameuseudeukah. Maka, mudah-mudahan peue mantong nyang ka tadeungoe bak beungoh nyang mulia raya nyoe, jeuet keu peunawa dalam keuhidupan geutanyoe, talakée bak Allah bandum tanyoe beubahagia, dan juga talakée bak Allah bandum ureuëng Islam agam inong beubahagia, terkhusus rakyat Palestina nyang teungoh digeumpur oleh Zionis Israel, beuneupeuselamat oleh Allah, banmandum nyan beujeuet keu peunghuni syeuruga. Amin ya rabbal alamin. Demikianlah, seumoga bandum tanyoe talakée bak Allah beusajan Rasulullah dalam syeuruga. Amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.